Hey, khna da. Dor phek de. Dor phek ma khna de. Ang dor phek ma khna de, ta sai ke thuyo le. Omo na siya bro ni hor. Kiri de ya na. Ma se. Ta oke. Tamo se basa le. Kuni. Nono ang nai simi tongkho. O duga bo kwsaya. Haini hai video ni kwcharo ma nukjak phai phiyokha, nong bai kaisa application twi phaikha. O application ni mung wngkha Player Sport tai Gaming Platform. O jaga 15 plus game tongo, exciting exciting. Tam tam game hinkhe Ludo, Carrom Board, Call Break, Snake Crash, kwbangma tongo o jaga game. Hinkhe norok o game no thwngwi rang aji tongmano. Hinkhe tei kaisa kaham kok, 7 plus million user rok use khai tongo o application no. Tei obo made in India, 100% secure. Hinkhe tei kunu uanana nangya. Tei norok o jaga o ek puisa baino rang bo thwngmano, refer khai bo rang aji tongmano. Jara refer khainai bini thani 2% khe manwi mano. Tei 50 lakh winning prize manwi mano. Ani refer code jodi norok use khaikha hinkhe norok 200 rupees manai, o rang bai thwngdi, free no thwngdi, kunu invest rok ta khaidi. Hinkhe description o link rijak tongo, norok a jaga o download khe khaisidi, phat phat khe thwngsidi. Mai khudi, mai khudi, thani. O, monai siya tini sare borok phai, ingino tini mai ma sai, tini, tini tei sino ma khulang ane. No phaiwa, bo ang kutu khwanu. Nwng sika bomra ya tuk tingira. Hutu hutu ke. Nina tongmo se me ta. Hutu hutu dele kuna kache be be le mene. Ara kok sale mene. Thana ko mai khuri na mai kutu. Bani mai mai ni nwng mui soi kala mara miya. Bo khachung bul tu biya ke. Thi gos ne ke gos ni ke nwng tini. Thoni tong. Gos di ma khne da. O, tamo gos na ne. Mai khuna ko khuriya, mai ko jokma khna na tamo. To ko. Hopong sina bombre nung ye, opung ye khuda piya mo nung mani. Te busuk sana ni sana ya. Nung pai pai ma tongo no mai. Mukhung bulo pai miya khatire. O, botang koro koro kok sai tongla mai khuri di mani. Nung kobo de no. Tabo wasing thabra phuru ta ke musi buran ri ma sakre khe kobor sirawan ta na. Aphuru siwa nang da kobor a. Ana hai mala ang nok do kho thana ke ma khuri de. Nung miya hora bo thang thik ke sari nung miya ni basing nogo thui phaya da. Thura, mutam beng beng kok sai to. Mak ni mak ni bo je khai supri tangjak, jaga sima jaga tang absing tail nai tongkho. Hingke thaichugo tangwi ni basai ang gana twi ri ganai thik khai thang sla. Ha, tini ba si sidi, o kolom bisi rogo, tang jana si, ang bai risi twi kha, ha? Risi twi kha, ang khe ba, ba khe tong mana ba, ang le aswk, ha? Ang koro jwla hinwi, ang se logwi torwi nai ri rwkha, kai bo ri ri rwkha. Ang bo kaijakna khe ba, bo bai kaijagwi man khamu, nana khe bo nai man khamu, bo no kai glak khamu, ha? Twma ang bai ba aswk phut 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 kok saya wngkha ba, bwrwi bwrwi hamwi tongkha hinkhe se wngna bwle. Ha, bwrwi bwrwi kwthai tongkha hinkhe se wngna bwle, nukhung bo kwchang kwchang wngnani. Ang bo waisa uisu, ha, bwsa kwrwi ba, samung ma dagi nai, kok bo ma sanai ta, aswk bai se, hani risi twi lai, ha, walai, bulai tong lai o. Amtwi dok khe tang khe tong manani, ha? Hamyani se, nijino man se, kasui hamya swnamo, hai wngo, ha? Ang pura chwla hinwi ba tei, bo hinwi ba mai nangya tongna ba bo ase hinwi ba. Ang le joto baino tongna muchungmani bo ase okora ba, ani kok le thaisa pansa naliya, aswk bwrwi sokari phaina o jaga o. Bari bari se wng sio. Morai sa han tinta sa. Tok ke mokol ke sang phadi mokol mokol ek lai thapar ne. Jatan de. Oro thara pura jala mang ke bo. Tama lagi no ko sang to. Asa sa kuma ke tini hok suai tongo. Dadi phadi. Aswk ti. Tamo? Aswk ta walai lai sidi. No se nai ri khna o, ano swng bai suka. Ang bo lasi ble, no walai lai kha hingke. Hingke ang kitam khaini sila nwng nugui tongya da, si tongya da. Sito twi nukte twi bai asa haikhe nugya haikhe si haikhe sai tong mambai. Akon ta walai lai di ta, tam bagwi walai ni nang ba norok le aswk. Nwng tam sai mana tong. Bwsai kwrwi ba. Tong sai ma kam ta nwng bo. Ah, bwsai kwrwi hwnwi le aswk. Walai lai. Kuni kuni nok khorani kebe kebe. Ba nosto nari ro, ha? Bui hin ba sa, ang khe ba tamo lachiya di ba nong bagwi. Ma kaham sajak khe hamya se babio, kuki ba haino. Tamno kaham sajak khe nwng tamno bujiya khe kok sai tong sara. Tamni bagwi aswk walaina nang khe sala. Nwng ba nugwi tongya da, nini na ang prajala, hor hor khe chwng nwngwi tok thum mokol hai wngwi en tok ke mokol hai. Nwng ba nugwi tongya da, nuk twtwi bai si twtwi asai khe saiman, niji buba se okra twtwi, niji na ang prajala no phwrwngna na ya ora ano nam se nwng hwnwi tong phai jala. Nwng wansuk bai rwngya da. Ha, nong no da bujugwi mansi. Thaise thaise sana hwnkhe ano masa chai swnamo. Tang khe nono hwnwi manai, bujugwi manai. Ang nwng tei sokari bwrwi bai sap tongwi manai. Khe kaisa tongwi manai nwng bahai le. Tamo, tei se hwnla, basi busu wai swnam bai wano. Bo asini kok manang liya. Nwng na bagwi hai khe sai tong tana oro. Sokari niji si sokari bwla oro, buini bwsani si sengnani. Hutu hutu khe thulainani, salainani. Nwng no so swmai se tongwi, tino phungni no phungo, nwng no phai nang gila ma ta. Tamo? Ha? Ang bwsai thwi thangma yagulo, ang ba kajingna khe bo bai kajing mankha bwla sela ang ba, ha? Bo nana hinda tong sela ang ba. Mor nangnai jwngma, nwng ano ang bwsani chengna bagwi nwng oro hai khe tamo ano nwng nwng rwkhlai nai tongo bwle? Olo kisra mai nai. No tamni rwkhlai tongnai ang ba? Ni bakla kijwngma. Randi bwrwi, buini bwsai bai tongnai, buini bwsai bai chanai, bihiya jwngma. Oro sir kwthwini buma bai bo, homni ya phaileno, homni ya thangdai kirano, kuna kaijak sa salai kira nwng oro khlai rwma ta. Boni dino okolo okolo sawi tangna nwng. Huske tongna khe tongya ba chuto nwng. Tamo nwng da hwna ora ang ba ang parang jeba kisa pan kok saimaliya da tong sinai hwno. Nwng ang bwsai chena bai tongna khe tongna na. Nwng ang sokari nai. Homni no ang phungo alo wasungo sar sar bahila na thubu nai ko ko punga na ha ke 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 lai bong no phungo sai le. Ano se hwnsa hwnsa tong chi nwng chinda bwsai gana ang khe bwsai giri da ta. Bwtam per per tang nok siwe mo ri wasung kobor sra din do olo kijwng mano. Bakhla sanai juk, randi bwrwi juk. Bwsano bukhlai hai doro, nwng khe nwng chongkho de ari ni, nini oro bwsai bo kwrwi, bwsa bo kwrwi. Bihiya bwrwi, ongkhlai doro ni. Ma, bwsaka phai se bwsano kwpalai tong bwla sikla. Bapre, aswk aswk samung nangya sinu bachwi no. Nwng chubunga nangya, yang rwsinai. Ang no nai simi tongkho. Tamo buktwi nai, tamo buktwi nai nwng oro. Mor nangnai jwngma nwng chubungna khe ni khe, o nukhungo hor swnglai hor, hor. Chup khe tongna bari tong de, oro khi bwrwi. Ang bwsa tongma twlai ano. Ang jono rangla khamo ang bo. Bwsa thangkhe sari ano, sari ta phunsa sari ta. Ang bwsa tongkhe ang sabati kari khamo jaga o. Bap. Ang kele. Sakse nangliya bo. Hai, tam basi kabui tongkha le. Basi. Tam kabui tongkha le ne. Bwskango hamjak phainai se bwsano khlaio. Ang khe bo jaga thangsinai tabuk. Oh, hai bo. Tam hai wngkha ba? Basa di, basa, basa. Nini dara bo kwrwi. Basa. Sano sachinai ani bwkhani kokno. Ang hai ba. Phari phari aswk phari basa. Tamo wng baba se. Kok khe hai se. Bo nokhor tongphuru kwtwi tamse kese kese wnglaikha norok hwnwi hwnma bai se ano chajakya wngo bo. Haya amtwi ya, nwngbo kisa khalogwi tongdi ta, kisa tabuk kwtal kwtal o bo amtwi haino wngnai bwle. Tabuk o kisa amtwi haimano nugo ang bo. Amtwi ya baswi, amtwi bwkharok khata twi di do. Basi okora ba, kisa ba thaisa ba aswk se hwno. Bui hai hwnkha hwnkhe le bo bahai ma tongkha mo ba. Thaisa phano hwnwi maya bono. Hwnkha hwnkhe se kwchangwi sai bo jolijago. Bwsai bai bo tai ano risi twiyo. Hwnkhe ang bahai khe tongmana ba. Ang ba aswk hai wngnai jat hwnkhe ba, bo masing wngwi thangkha mo, tabuk nwng bai kok sai tongma nukha hwnkhe bo, bo hwswk hwnpai uanw ano. O, amtwi buya ta. Ya. Bo tabuk kisa kwtal kwtal bo amtwi no wngranai. O, nwng tamo salai tong sa bagwi? Tamo sakha ba? Nwng na hutu tang khwnai rwma tong, tamo salai? Gosi nai khe gosi di morajwkma nwng bo. Hamni nyari sikam bo bwrwi tongo. Tirano salo tirano. Masa bai khe masa bai. Tongna rwngliya kajak twi randi twi twi. Sinaljwkma. Nukho da, nukho da, sir kwthwi. Iko tamo hinwi sai tong phaikha oro. Bwsai bwsai office o thangkha hwnkhe sabi jani phone mang sai tongo, phone mang sai tongo. Oro sai tong phaiba bwsa oro hai. Haya bwsai nini abo chaya ta pha. Bini bwsai bwsa kwrwi hinwi bwda nwng amtwi hai khlai. Amtwi hai ta khai ta nwng bo. Tam khaikha ba ang bono, tam khaikha ba ang bono tabuk. Sir kwthwi ni mwtwi ta phai si nogo. Thani tamung thani oroni kutolang de. Oro nwma nwma ba haino oro hamni pha phai no kutni su sugano bono nwma bono ulai kha khaio. Sinaljwkma nwng khe buphuru no sa chini da hinwi tong. Ta phai di sir kwthwi tei si nogo nwma rok tei tei rohor de. Thani buma bwsang kutini kutna. Kutulai tangma. Tra beberi mwkhang bo. Bwsai, nono nukha tabuk ang hai si. Thani, kutulang de, tei ta phai de, nwma rok ta phai tai. Nukha no, nukha hai si bwsai. Sinaljwkma, nwng khe buphuru no sa chini da hinwi tong, waijinani bagwi. Waiji tijwkma, buphuru no sa chini da hinwi tong, nogo chwla rok tutu phainani. Bihiya bwrwi le lachiya, tei sinoma. Waithima phurkhe, jaga chawi nokolo khai, nokolo khikhlai tangano. Tam na se rani borok nuk hwnwi ba masa panda phaimaya ta tong sinani, ha? Te masa la te ma. Ke ni bagwi ta kwrwi ta. Ni bagwi ta kwrwi ta. Bo sanani. Bo ke ba. Nogo ha ha je kwbai kok salai ta. Ano bujaga wa se ba, nogo ha ha banya nwng oro, ha? Kwbai kwbai kok sama nugwi tokha de nwng oro, aswk jang jari bwrwi, nwng hai jang jari bwrwi kwrwi o jaga o. Wa nanai jwkma no tini nini ang pura jala tisi phaikha to. Ang bwsai phaikha khe no tini ang ta khlai nai tongni morjwkma no nai simi tong tong ari. Tini pusi phaikha ta ang bwsai no tini. Thaimana. Jang jari bwrwi, iko thangka bwsai gana. Srabi tong di, nor khe. Jang jari. Tamo wngwi tongkha sa? Bebri tangdi. Nwngno basai tong saini makha. Oro swkang swkang kutuwi tongkhai. Tamo ba? Hai tongo. Sir kwthwi bai buma bai tamole kwtwi swngmung swngya. Tamole borok khoroknwi sai je tonglai siwo. Nogo thangmani kwbakjak se nugwi o. Wngkha nwng no oro tos tongli oro nwng walai man bokhorok kharak thasuk oro no. Ang da, ang de walai ni seng sa bos borok se, ko ang bagwi tonglai hene salai hamya sa sabla ang bagwi. Wngkha nwng ang je office khaima jaga gana basa mar nai tonglai hene. Himdi, Tos tongya, ang oro tos tongnai, ang tang boni kiri khar tongnai sa. Ang kiri phurkhe nwng walai na bagwi da. Tang de randi bwrwi ni kiri khar tongnai singke. Ari, oni tani sa kobor khasir kobor. Nwng ang serang tong jaga himdi basa bar aro nai tonglai hene khoroknwi no. Sai makha. Basai ang thangkha, tong sidi tabole ang tongphuru nwng markhe kosto wngjak sukna. Tabole saichung chai nungwi jeske phano tong sidi nijini ichha mote khe. Kaham kwrwng khe je phano chai nungwi tong sidi. Ani chaliya naigwi samani. Thangkha ang. Nwng ta belai o jaga ni, nwng ma rwkha.